¿Por qué hay sonidos en las cuevas? Diamantes, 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 diamantes. Oh no, bro, nos invadieron la cueva. ¡Oh, rayos! ¿Ahora qué haremos? ¡Achú! ¿Qué fue ese sonido? Corre, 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 corre. ¿Qué es esa cosa, bro? Me sigue. Ahí no pasó. Aquí tampoco. Creo que aquí es la salida. No, no es aquí. ¡Aléjate de mí! Por favor, no me hagan daño. Sonido equivocado.